Kabid Humas Polda Kalbar, Kombes Pol Jansen Afitus Panjaitan mengatakan tersangka FR yang diduga bunuh ayah kandungnya di Kabupaten Sambas diketahui kecanduan alkohol dan obat batuk. Efek minuman keras itu pelaku jadi sering marah-marah tanpa sebab. Berdasarkan keterangan ibunya, pelaku pernah 2 kali mengancam ingin membunuh kedua orang tuanya. Diberitakan seorang pria berinisial FR asal Kecamatan Sejangkung, Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat ditangkap polisi karena diduga membunuh ayah kandungnya sendiri. Jansen mengatakan saat ini pelaku FR dalam pemeriksaan penyidik. Jansen menerangkan peristiwa tersebut terjadi pada Jumat pukul 7.30 waktu Indonesia Barat. Saat itu warga melihat tersangka FR membawa jenazah ayahnya menuju ke arah pemakaman. Warga kemudian meminta tersangka segera menurunkan jenazah tersebut serta mengamankan pelaku.